nyang keurija hana mendapatkan ureuëng droeneuh, keucuali na syedara dalam, di dalam. Meunyoe hana syedara di dalam, hana peue jak cuba-cuba. Ata cit ka lagée nyan meuneu'en. Nyan meuneu'en udeb lam nanggroe peunjajah, geutanyoe teutab dijajah. Nyang jajah nyan na kheueh ureuëng droe teuh kon gob nyang seubeutôi jih. Ya, na péng meurumpok keurija. Neujak sikula beuneudapatkan jeuet S1, S2 beusampoe S-teler jeuet neudapatkan, hana manfaat. Nah, hana manfaat sama sekali pun keu ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Kon beumakna lôn jak larang ureuëng droeneuh jak sikula, kon. Nyoe nanggroe Kanada nyoe, ijazah icok sipak itot, hana peureulée ijazah. Contoh bansa mulia, bansa Aceh nyang ka leupah keunoe. Ya, meunyoe memang geukip keurija, geukip keurija saboh keurija nyan, iteumé cit, meuteumé geuduek cit keu supervisor ataupun keu wakil, ya, keu keupala keurija maupun keu wakil keurija, nyan. Pakon? Igob hana ilakée ijazah nyan. Ya, hana peureulée ilakée. Contoh lôn mantong, lôn seundiri sinoe hana ijazah, hana sikula pih. Hana lôn jak sikula, lôn jak sikula lé bék salah bak Tuhan, pih lhée-lhée uroe 14 jeuem lôn meurunoe basa Inggréh. Óh lheueh nyan ka cok sikula ka boh geudeh keu peue ku. Ya, karena hana manfaat. Hana manfaat, kon beumakna hana manfaat. Di sinoe memang meunyoe tajak sikula keu peue ingin takeuneuk gapai. Ingin takeuneuk gapai droe teuh keu peue, keu anggota peue, keu polisi maupun keu army ataupun keu peue. Nyang sukses kon han. Nyang meunan cit ilôn, ilôn meunyoe kujak sikula, sinoe peue lôn ingin, nyang lôn inginkan. Nyan peue lôn inginkan. Ék cit, bék neupiké lôn hanjeuet saban cit, mamandum ureuëng Aceh saban. Nyan hana pemilihan, hana pilihan saban mamandum di sinoe. Nyan hana istilah pandang bulu, hana jak pandang siblah mata di sinoe nanggroe nyoe Teungku meutuwah. Nyan kon lagée nanggroe di Aceh, kon lagée bansa Aceh barô ban kaya geuh na, ka angkuh ka sombong hana mo ban pih. Inoe hana taturi nyang toh nyang kaya, nyang toh nyang gasien hana taturi sama. Udeb dalam demokrasi nanggroe gob beutôi-beutôi. Nyang beutôi-beutôi udeb dalam lingkungan demokrasi. Nyang beutôi nanggroe gob demokrasi beutôi dijalankan memang. Kon lagée di Indonesia demokrasi ya demokrasi, tapi nyan meumandang bulu sideh nanggroe Indonesia nyan. Dijajah ateueh, dijajah sot noe, dijajah sot deh. Namun bansa mulia lôn tidak pernah sadar sampai kapan pun entah. Pajan lé sadar hom. Pokok jih sabe-sabe ureuëng Aceh kée pingkui pasoe ié lam bungong. Ateueh nama dikheun pingkui siat ureuëng Aceh kupasoe ié lam bungong. Ka beureh. Hana sadar ureuëng geutanyoe. Hék that tapeugah haba. Nyang ban tapeurunoe, nyang ban meuseujid tapuka luangan kiban keuhidupan di nanggroe gob nyang sangat that jiôh. Nyoe nanggroe kafé. Tapi bék ban neukira lé ureuëng droeneuh nanggroe kafé nyoe bebas. Nyan bebas apa saja yang boleh kita lakukan, hana syedara meutuwah. Nyan bék neupiké lé droeneuh peue nanggroe kafé nyoe. Nanggroe kafé nyoe na huköm cit gob. Nyang meunyoe neutanyong bak lôn soe göt huköm di nanggroe kafé ngon nanggroe Islam ideh di Indonesia. Nyan meunyoe neutanyong bak lôn, han kujaweueb göt di nanggroe Indonesia nyan, bah pih nanggroe Islam. Siribée goe göt nanggroe nyoe. Nyan meunyoe keu huköm, siribée goe göt nanggroe kafé nyoe meunyoe keu huköm. Nyan huköm di sinoe tidak memandang siapakah dia. Nyan meunan cit ada aparat-aparat keamanan. Nyan aparat keamanan maupun polisi maupun army nyang meunyoe diék bas maupun diék tren payah bloe tiket. Kon lagée di Indonesia itu deh. Nyang barô geupok caba barô lewat 3 buleuen ka krut ôk-ôk botak lagée lôn, hék. Nyang ék moto labi-labi gob maupun ék bas, hék, sayang gob dak. Nyang model-model lagée nyan meunyoe sinoe. Hana peue dak preman-preman droe teuh. Presiden di sinoe diék bas payah ibayeue. Nyan presiden. Diék bas maupun diék tren payah ibayeue bloe tiket awak nyan. Nyan bah nanggroe gob. Siapakah dia? Nyan gob huköm, undang-undang gob beurlaku, ipatéh, peuraturan sesuai. Nah, kon beumakna lôn jak jih nyoe ini itu kan. Memang keunyataan keuhidupan di sinoe syedara meutuwah. Maka pakon ureuëng Aceh bansa mulia lôn beutah di sinoe. Nyang sangat that jauh pertimbangan, perbedaan Kanada deungon nanggroe Indonesia nyang kehidupan dalam Undang-Undang Dasar nyang berjalankan demokrasi, nah, jiôh that perbedaan Teungku meutuwah. Nyang sangat that jiôh perbedaan. Nyang kon beumakna tajak dong lam kafé, nanggroe kafé nyoe kon, kon meuseujid tajak pujoe nanggroe kafé nyoe, tapi keunyataan takalon dan realiti di nanggroe nyoe. Nyan, di sinoe hana ipandang. Hana ipandang, oh, gata tapakék sinoe Mercedes, oh, gata sinoe tapakék Lexus, oh, sinoe gata tapakék Ferrari, oh, sinoe gata tapakék moto Bugatti, oh, sinoe gata tapakék Porsche. Hana. Ha, oh, tinoe gata tapakèk moto Lotus. Oh, hana jak kira nyan gata teungku meutuah. Saban di uda pajoh lhok tinoe. Nyan tidak memandang siapakah dia dan tidak pernah memandang bulu. Nyan tinoe nanggroe nyoe. Nanggroe nyoe hana dijak peurendahkan ureueng gasien. Nanggroe nyoe hana pernah lom dipeurendahkan fakir miskin. Nyan nanggroe nyoe. Nyan saling harga menghargai. Tapi di Aceh bak geutanyoe, ureueng-ureueng kaya barô, sangat that meurendahkan fakir miskin ataupun ureueng-ureueng nyang di bawah. Ya, jiôh that. Ha, maka meunyoe tapeugah han treuk, ka neupeugah ini, ka neupeugah itu. Meunyoe tapeugah keu huköm, ka lheueh lôn peugah lagèe tanyoe. Dan huköm nanggroe nyoe memang ya huköm demokrasi dipakèk, tapi dijalankan dengan seadil-adilnya. Kan Indonesia. Nyan, nanggroe Indonesia gadôh taikot beurhala Pancasila, Undang-Undang Dasar nyan satu. Hah? Satu, perampasan ada di mana-mana. Dua, perampokan merajalela. Tiga, koruptor dilindungi. Nyan ban-ban modern huköm di Indonesia idéh. Man maka jih geutanyoe talakèe pisah droe dan meunan cit pakon Teungku Hasan Muhammad di Tiro geulakèe pisah droe. Nyan bèk sampoe ditukah huköm Islam deungon huköm panca ié awaknyan. Nyan meunyoe memang awaknyan ureueng Islam ditaati dan dipeudong huköm-huköm Islam dan syariat Islam nyang beurlaku dijalankan dengan sepenuhnya, tapi hana, seubalek jih. Nyan, seubalek jih mamandum. Mamandum brutal teuh, apalagi geutanyoe ureueng Aceh memang dipeukolot teuh habéh-habéh. Dipeubangai dan dijajah trok bak maté lampu siuroe lhèe goe. Nyan, hana soe tuntut. Siuroe lhèe goe, peuet goe, limong goe maté lampu, hana uroe nyang hana maté lampu di nanggroe Aceh. Aci neucuba bayangkan, ilôn 20 thôn ka sinoe gohlom peunah sigoe maté lampu. Hana peunah sigoe maté lampu. Nyan nanggroe kafé. Sibinet maté lampu hana peue jak cuba-cuba. Kon seutakat ratusan milion habéh péng payah dibayeue. Tapi bilion dolar payah dibayeue nyan sibinet maté lampu di nanggroe gob. Harus dipertanggungjawabkan oleh PLN. Nyan ban nanggroe gob, man taeu teuk nanggroe Aceh. Siuroe lhèe goe maté lampu nyan ka abéh maju na dipeugöt jalan tol bacut ka. Terima kasih Bapak Jokowi yang telah menyelesaikan jalan tol buat kami rakyat Aceh. Hana neuteupeue droeneuh apa. Hah? Hana neuteupeue droeneuh nyang seusunggoh jih dipoh bansa Aceh nyan jalan tol di Aceh nyan jalan gampông di sinoe. Nyang meunyoe ngon jalan gampông di sinoe ngon jalan tol di Aceh hana mupat tinggai. Óh lheueh nyan jalan tol pih dua boh jalur sagai. Jak ngon woe, nyan jalan tol bak geutanyoe, pakiban ngeuet, pakiban bangai. Óh lheueh nyan peuraturan lom ureueng ba moto, ureueng ba Honda hana peuraturan. Hana rambu-rambu, hana geuikot rambu-rambu lalu lintas hana. Nyang keu jeuet teujadi hal nyang kon-kon. Nyan dan na seubagian teungku geuyue fok lom nyang polisi tidur. Peue tujuan tafok polisi tidur nyan? Padahai polisi tidur nyan untuk keuseulamatan. Nyang peurtama keuseulamatan keu droe cit, nyang keudua keuseulamatan keu aneuk beuseurta keu ureueng-ureueng. Ya, tapi na ulama nyang geuyue jak fok polisi tidur hareuem. Peue hareuem geuh? Hana geuteupeue nyan saboh keuseulamatan. Meunyoe ka tayue jak fok, beurati teumpat polisi tidur saban cit lagèe geutanyoe tajak poh bansa Aceh, tajak poh ureueng Aceh. Meunan kheueh umpama hai syedara meutuwah nyoe baterai ka abéh. Adak baterai ka abéh, tacah inoe hana saboh masalah. Teunang, teunang, harab teunang. Peunonton, bèk karu-karu. Peukara nanggroe takeuneuk peubloe keu Donald Trump, tapeubloe saban-saban, tacok, tanikmati péng saban-saban ngon jeuet. Taweuek saban-saban. Daripada jak mat lé awak peungkhianat nyan, enggak tapeubloe keu Donald Trump keudeh. Tateken laju keu Donald Trump padum reutôh ribèe triliun laju keudeh, tacok péng sinoe taéh ateueh péng keurot. Bah beujirai. Nyoe tanda tangan lé lôn nanggroe Aceh habéh nyang sinoe. Habéh jak cok i tamong Donald Trump keudeh habéh. Habéh teuh. Nyang Malik-Malik Mahmud payah jak lam pageue keudeh. Muzakir Manaf payah jak lam pageue keudeh.